Lub roob Pas Tab sab tid thiab lub no yog ob lub roob uas nyob sib ze, nws thiaj li ua roob sib hlub na. Nws sib txhawb thiab sib nqa. Zoo rau tej niam txiv nej tuaj txog ces nej yuav ua txwj ua nkawm mus na, tsis muaj tus hlub los nej tuaj txog ces nej yuav muaj tus hlub. Ob lub roob no yog ob lub sib ze, thaim duab zoo nkauj ib yam nkaus li na. Lub nuav mas lub thaj xwm thaum peb nyob mas tsuv nyob huv nuav na, tsuv nyob nuav tsuv tawm lug tus nyuj tom nuav mas tsuv rov qaab lug pw huv. Hauv no yog ib lub qhov tsov no na, ib lub thaj xwm no na. Yuav ua ib qhov chaw thooj thiauj nyob rau ntawm qhov chaw ntawm no hu ua thaj xwm los yog tom qab no peb yuav muab lub npe hu ua roob sib hlub. Leej twg muaj kev tsis sib hlub los tuaj txog rau qhov no lawm yuav muaj kev sib hlub, tej niam txiv yuav tsis muaj kev sib ceg. Yog li ntawd hnub no peb qab nab kas mas kas mus cuaj tag nrho ntawm npawg Theej ntawm no, nyob rau peb lub zos Mus Cuaj ntawm no peb sawv daws tuaj pw ib hmos rau ntawm no, thiab peb los mus yees duab rau qhov no. Peb tuaj pw ua picnic los yog noj mov pem hav zoov no na. Yog li ntawd niam txiv leej kwv tij neej tsa sawv daws yog nej tau pom peb daim duab no lawm, nej kuj tiv tam thiab tuaj ncig ua si rau ntawm peb lub chaw roob sib hlub nyob rau ntawm peb lub zos Laus Us los yog lub zos Mus Cuaj, lus Thaib hais tias Npab Nrooj Nphau Thais no na. Yog nej tau pom lawm nej kuj tiv tam peb qhov chaw ua si tshiab tshiab uas yuav tawm tom ntej no tau na. Yog li ntawd ua tsaug ntau uas nej tau saib thiab nej pab tiv tam peb qhov chaw ua si los yog qhov chaw thooj thiauj tshiab tshiab no na. Ua tsaug ntau.